Hello, Shalom. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo awˬ yanˇ chi teˇ hkui htaꞈ tanˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a miˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 3. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 20, ka naˉ ehˉ 3. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Chaw yaˇ te taˍ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ te taˍ ve g'uiˬsha cawˬ maˇ jaˇ. A sho-eˬ htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh heh puiˉ hk'aw lo caw toˇ ve awˬ yanˇ, Siˉnaꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ve mvuhˇmiˬ piˇ htaˇ, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha hk'aˬ ma cawˬ k'aꞈ cawˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ, yawˇ htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬliˇtawˇhkawˇ 10 hkawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui teˇ nyi k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ teˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh, teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ gu taˍ ve hk'e, yaꞈ shawˉ teˇ pawˆ gu taˍ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw leh, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha htaꞈ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ g'a peuˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e yoˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te teh taˍ ve g'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha k'oˆ ve liꞈ mehˆ teˇ mehˆ keu a ve le, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˇ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ ca ve le. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ, le polytheism tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha laiˉ g'aˇ G'uiˬsha laiˉ maˬ htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui laˬ taˉ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw mvuhˇmiˬ ve awˬ paˇ awˬ kui cawˬ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi G'uiˬsha, ha pa G'uiˬsha, laˇ tsuhˇ g'uiˬ G'uiˬsha, mvuhˇ naw ma G'uiˬsha, aˬ miˍ G'uiˬsha, mvuhˇ haw G'uiˬsha, hk'aw G'uiˬsha, lawˬ G'uiˬsha, iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, iˉ kaˆ nawˉ po teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, haˉ hpawˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, mvuhˇ htehˆ ve teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, uiˍ jaˇ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui te maˇ g'a ve, yawˇ hui ca dawˇ maˇ tawˆ ve, yawˇ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha G'uiˬsha k'oˆ leh awˬ meh piˇ leh awˬ hk'aw leh, oˉ k'oˍ pui laˬ taˉ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ taˍ ca htaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha maˇ maˇ cawˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, henotheism tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw ceuˬ ve G'uiˬsha, chi teˇ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha, oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi nyiˇ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ taˆ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Moˉseˍ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh a shu le k'oˆ k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o awˬ hk'aw leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ to yawˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve htaꞈ Moˉseˍ htaꞈ co leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hto piˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve, chi ve awˬ G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha, Yehˍhoˉvaˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Aˍmawˇriˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, Hkeˍmuˇshaˆ k'oˆ ve g'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ k'o, Raˆ k'oˆ ve g'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui ve, Aˍmonˍ chaw k'o, Miˉlakonˍ k'oˆ ve g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e, Siˉdonˍ chaw teˇ hpaˍ leh awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ k'o, Baˍlaˆ g'uiˬsha, Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha, Aˍsheˍraˆ g'uiˬsha, Mawˇloˍ g'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ, a yawˇ hui ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chi teˇ hpaˍ lehˬ, kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui chi hk'e te yonˍ leh, g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ lehˬ maꞈ bawˆ ve yoˬ. G'aˇ ve chaw teˇ moˍ ve g'uiˬsha g'aˇ ve yoˬ. Shonˇ ve chaw teˇ moˍ ve g'uiˬsha lehˬ shonˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'e te yonˍ laˬ taˍ ve awˬ co-e kaꞈ cawˬ ve hk'e, chi aꞈ kehˉ G'uiˬsha chi ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teh laˇ ve htaꞈ tanˬ leh, monotheism tehꞈ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve G'uiˬsha. Jawˇmawˇ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ ve Jawˇmawˇ. Ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha, Yeˍhoˉvaˍ G'uiˬsha. Chi teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ca kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e te fuiˍ pehˍ leh taˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha a shu yawˇ ve chaw ceuˬ G'uiˬsha teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ htaˇ lehˬ, maꞈ bawˆ leh g'aˇ ve k'o, oˇ ve yoˬ G'uiˬsha g'aˇ ve teˇ paˉ to Baˍbuˍlonˍ chaw teˇ hpaˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ leh g'aˇ k'o, Baˍbuˍlonˍ ve G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha g'aˇ ve. Aˍsuˇriˆ chaw chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ bawˆ g'aˇ k'o, Aˍsuˇriˆ chaw ve G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha g'aˇ ve chi hk'e te shawˍ ve. Yaˇ pa taw G'uiˬsha teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, chaw ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, Moˉseˍ htaꞈ co leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ maˇ g'a pui, maˇ g'a ca cuˇ-e, maˇ g'a ca g'aˇ va-e tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chi aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca leh maˇ hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ ve henˇ yuˬ kuiˬ htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ. Chaw yaˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ-a htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ g'aˇ va kuiˬ teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, chaw yaˇ chi awˬ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ kaꞈ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu kaꞈ, poˬ hpiˇ poˬ lawꞈ kaꞈ awˬ lo chehˇ-a ve hk'aˬ hk'e te chehˇ g'a ve lehˬ, awˬ lawn k'o, yehˬ cawˬ k'o yehˬ hkui cawˬ ve, suhˆ cehˬ cawˬ k'o miˬguiˬ awˬ hk'aw awˬ geu cawˬ ve, chaw yaˇ k'o hkui sheh k'oˆ huˉ-a ve, yaˇ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ pon g'aˇ va kuiˬ huˉ yeˬ kuiˬ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ maˬ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44, ka naˉ 13 leh 18 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 44, ka naˉ 13 leh 18 awˬ hk'aw lo, laꞈ shaˉ maˇ lehˬ suhˆ htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve yoˬ. Jeꞈ hpu yuˬ leh hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuhˉ yuˬ leh htawˆ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ bon yehˬ hk'aw teh taˍ tuˬ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ hk'a dehꞈ htawˆ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw shaˉ hoꞈ te teh ve htaꞈ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ heh puiˉ hk'aw lo k'ai leh htawˇ cehˬ maˇ heˆ k'o, maˇ kuˇ cehˬ maˇ heˆ k'o, yawˇ cehˬ htaꞈ ca htu ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ lehˬ maiˬ shaˆ cehˬ htaꞈ ti taˍ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve htaꞈ lawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, suhˆ htaꞈ htu leh shaˉ hoꞈ htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˬ taˉ ve suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ miˍ tuˉ leh te caˇ te dawˬ ve yoˬ. Te taˍ ve shaˉ hoꞈ oˇ ve htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve yoˬ. Suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ aˬ miˍ ceh leh shaˍ piˍ caˇ leh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ aˬ miˍ lehˬ lehˬ taˍ leh hk'aˬ ma lehˬ jaˇ ve le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Suhˆ tcuhˉ pui htaꞈ yawˇ yuˬ leh shaˉ hoꞈ teˇ maˬ htawˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui leh, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ laˇ ve, suhˆ tcuhˉ pui teˇ maˬ yuˬ leh shaˉ hoꞈ teˇ maˬ te htawˇ ve, suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o aˬ miˍ ceh ve, shaˍ piˍ caˇ ve, aˬ miˍ lehˬ ve lehˬ jaˇ k'oˆ leh, suhˆ tcuhˉ pui oˇ ve te leh shaˉ hoꞈ te taˍ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˉ a nyi le, hk'aˬ ma k'aˍ ve chaw le, hk'aˬ ma ngeu ve chaw le, g'uiˬ yaw tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ. Yawˇ laꞈ sheh te teh taˍ ve aꞈ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ g'aˇ va leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve. Chi pa taw leh, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ tehꞈ, oˉ k'oˍ maˇ g'a pui tehꞈ k'oˆ htaˇ, nuˇ chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ pui. Maˇ heˆ k'o, nawˬ hui g'aˇ va kuiˬ ca ve k'o, chaw yaˇ laꞈ sheh te taˍ ve htaꞈ g'aˇ taˇ va. Ngaˬ htaꞈ g'aˇ va. A ciˉ ga laˇ-oˆ, a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ, a ciˉ haꞈ shaˉ laˇ-oˆ, a ciˉ gu na-e laˇ-oˆ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui chaw yaˇ ve loˍ kuiˬ hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, a ciˉ ga laˇ-oˆ, maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ. A ciˉ gu na-e laˇ-oˆ, nawˬ maˇ gu na-e laˇ k'o maˇ na-e g'a-o ve. A ciˉ ponˬ laˇ-oˆ, maˇ ponˬ laˇ k'o g'a suh tuˬ ve. Chaw ponˬ laˇ g'a ve chaw htaꞈ ngaˬ hui awˬ shaˉ hoꞈ aꞈ ca cuˇ leh ca leh hk'aˬ hk'e te hpehꞈ-oˬ. awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'a ca tuˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw chaw teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ G'uiˬsha tehꞈ shawˍ la ve awˬ lawn k'o, hpu shi cawˬ k'o hk'a peu-eˬ te g'a ve, hpu cawˬ k'o te g'a ve, shi cawˬ k'o te g'a ve, shu htaꞈ kaꞈ tcuh g'a ve, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ kaꞈ tcuh g'a ve, a shu htaꞈ kaꞈ tcuh g'a ve, chi pa taw hpu shi lehˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ, hpu yuˬ leh a htoꞈ ma kaꞈ te g'a ve, hpu htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'aˇ va ve, hpu htaꞈ g'aˇ va ve, yaꞈ hk'aˇ hpu shi te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Teˇ nyi gaˬ k'o shiˍ la ve pa hpu shi kaꞈ te maˇ g'a lawˬ. Hpu yuˬ leh awˬ yanˇ vuiˬ g'a k'o ngaˬ vuiˬ ve yoˬ. Hpu yuˬ leh a ngaˬ ve suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu tuˬ te g'a k'o, te tuˬ yoˬ. Oˇ ve hk'a gaˬ hpu shi chi awˬ te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, hpu shi chi awˬ G'uiˬsha maˇ heˆ lawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ aˉ yaˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e te g'a ve, chaw htaꞈ tcuh g'a ve, nyiˉ g'aꞈ g'a ve, baˆ g'aꞈ g'a ve, aˉ yaˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve chi pa taw, aˉ yaˇ lehˬ yawˇ awˬ pon G'uiˬsha hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh a shu yawˇ ve ha lehˬ tuˬ taˇ pyawˬ te ve awˬ ceuˬ chi yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'a te k'o nyi ma sha ve, yaˇ fiˍ yeˇ yaˇ maˇ yeˇ kuiˉ a ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ fiˍ dawˬ a k'o yaˇ maˇ dawˬ a htaˇ yawˇ nyi ma sha ha lehˬ pa taw, yawˇ ve nyi ma sha kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ha lehˬ kuiˬ lehˬ a htoꞈ ma le yaˇ fiˍ yaˇ maˇ hpehꞈ k'ai ve, oˇ ve htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve hk'e le hpehꞈ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, teˇ ceuˬ ceuˬ a maˇ ca cuˇ leh maˇ ca g'aˇ va leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ puiˉ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve htaꞈ chi ngaˬ hui g'a peu leh g'aˇ g'a va chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ, ngaˬ hui chi hk'e henˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ lehˬ jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ g'a k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˇ ve hkawꞈ 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ peu leh yawˇ hkawˇ na leh yawˇ awˬ pon te piˇ ve htaꞈ k'oˆ ve, chi awˬ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ te a k'o hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te a k'o hk'aˬ hk'e te hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ ca te, te maˇ g'a k'oˆ ve, teˇ maˬ awˬ hawˉ chehˇ a k'o oˇ teˇ maˬ awˬ hawˉ ca hpu maˇ g'a. Jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ ve awˬ ceˬ te maˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ chehˇ ve pa taw, k'o ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo chehˇ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chaw a shu ceh tiˉ hpehꞈ piˇ cawˇ le k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ piˇ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ, nyi ma kaꞈ, co ha kaꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ ve lehˬ, hpu shi kaꞈ maˇ heˆ, mawˇ jeˬ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ maˇ heˆ, aˉ yaˇ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ taˍ cawˇ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ geh henˇ yuˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ ca cawˇ-e htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ca ve cawˇ-e htaˇ hehꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la g'a ve yoˬ. Heh htu yaꞈ ve awˬ teˇ hkawehꞈ k'oˆ ve, hpawˇ ca miˇ ca yaꞈ ve kaꞈ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ca yaꞈ leh G'uiˬsha ca hpiˇ a la k'o, k'oˍ pui hpiˇ a la k'o, miˬguiˬ hk'oˆ peu-eˬ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ maˇ ponˬ g'a-oˬ. G'uiˬsha maˇ g'a ca yaꞈ, maˇ g'a ca hpiˇ tuˬ loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Yawˇshuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 24 ma, ka naˉ 14, 15 awˬ hk'aw, chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˬ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ leuˇ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve k'o, g'uiˬsha hk'aˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yaꞈ nyi le yoˬ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ mvuhˇmiˬ hk'aw nawꞈ puˍ nawꞈ pi teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui jaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Maˇ heˆ k'o, chi beuꞈ nawˬ hui ca chehˇ tuˬ ve Aˍmawˇriˆ chaw ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yawˇshuˆ shiˍ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo hk'aˬ ve G'uiˬsha htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ le tehꞈ, Yawˇshuˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ tcuh ve yoˬ. Meˍsoˇpoˍtaˍmiˆ k'oˆ ve chaw, oˇ Aˍbraˍhanˍ tawˆ la kuiˬ Uˉraˆ mvuhˇmiˬ lo, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a laˇ. Maˇ heˆ k'o, chi teˇ hkui chaw lo Aˍmawˇriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la-oˬ ve pa taw, chaw tuˬ cawˬ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ pui-a laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o leh ngaˬ hui htaꞈ shu ceˬ chi hpfuhˇ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ lo shiˍ tawˆ laˇ ve, heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ laˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leuˆ cawˇ-e ve pa taw, Yawˇshuˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ a shu kaꞈ maˇ bawˆ g'aˇ. Yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e hk'aw bawˆ kaꞈ g'aˇ ve, a shu aꞈ kaꞈ g'aˇ ve, g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ ma pa taw le. Yawˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve caweh ve pa taw yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ hui leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ-a ve chi cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ. Ngaˬ hui leuˆ yuˬ chehˇ ve, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh ga laˇ g'a ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, teˇ hkui ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve, ngaˬ hui hpehꞈ bawˬ ve, ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ sha tcuh laˇ le, ponˬ laˇ le G'uiˬsha chi. Chi ve aꞈ tehˉ a nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e taw taw ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve le. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 36 te leh 39 awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, Nawˬ hui awˬ pon teˇ nyi taˇ vaˇ ngaˬ hui tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon teh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ shu shawˍ taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˉ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, teꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chi beuꞈ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ cawˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ maˇ k'oˆ, mvuh ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, naˉ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'aˇ hpanˍ taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ maˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ tehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi hk'aˬ maˇ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le. Nawˬ hui nyi ma taˇ dawˇ haˍ gaˇ haˍ, ngaˬ htaꞈ yonˍ, G'uiˬsha kaꞈ yonˍ. Nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve, chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ chehˇ kuiˬ ca gu taˉ peuˬ k'o, nawˬ hui htaꞈ ngaˬ ca shiˍ leh nawˬ hui ngaˬ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 14, 1 leh 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ga laˇ g'a ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ laˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ peuˬ k'o, hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ ca pui tuˬ loˍ sheˍ le. Chaw yaˇ laꞈ sheh te ve G'uiˬsha laˇ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha laˇ. Yawˇshuˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ leh ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ awˬ hk'aw chehˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ga laˇ chehˇ ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha, ngaˬ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ gu leh yawˇ geh chehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ shiˍ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha, chi ve awˬ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ. Chi pa taw, ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Ngaˬ htaꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui oˉ k'oˍ taˇ peuˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ oˉ k'oˍ pui leh, G'uiˬsha yawˇ geh lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ piˇ-a veuˬ tehꞈ, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ mi htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ laꞈ sheh leh te taˍ ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ leh chaw yaˇ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, laiˉ mvuhˇmiˬ lo laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ taˍ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ naw miˬguiˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ peuˬ k'o awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ loˍ, oˉ k'oˍ pui tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˬ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui maˇ cuˇ. Nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aˇ va ve yoˬ. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui chiˇ aꞈ ve yoˬ. Nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, nawˬ geh lo cawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve leh nawˬ haꞈ pehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ve awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kaꞈ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ha k'aˉ leh gu na-e laˇ-oˆ. dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te leh, nyi hk'aˇ suh tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw htaꞈ nyi ma sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ-oˬ. Nawˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hpeuꞈ maw laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh nawˬ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon hiˉ teˇ ceuˬ le hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˬ mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha nawˬ maˇ g'a cawˬ piˇ. Shaˉ hoꞈ htaˇ nawˬ maˇ g'a te, oˇ k'oˍ kaꞈ maˇ g'a puiˉ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ nawˬ hk'e le maˇ g'a yawˇ guiˬ. Shinˉ nyi teˇ nyi daꞈ ve kehˬ ve awˬ nyi te nawˬ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yaˇ lo cawˇ htaˇ nawˬ maˇ g'a tiꞈ ve, ha cawˬ ha pa nawˬ maˇ g'a te, shu ve mawˇ htaˇ nawˬ maˇ g'a hk'awˇ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ maˇ g'a hkanˍ. Shu mawˇ shu ceˬ htaꞈ taˇ sheˍ laˇ. G'uiˬsha piˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ ve